Александра Герасимова гимназие вузэз йылпумъям бераз вуиз. Со дырысен ужан интызэ ӧз вошъя. Туннэ удмурт но англи кылъёсъя дышетӥсь арня ӵоже 35 час нуэ. Та выллем ик ужан радлыксы мукет дышетӥсьёслэн но. Кинлэн кызьы луэ ни, кинлэн кӧня час, кӧня вакансия уг тырмы. Ну, кык ставка кӧня ке уг тырмыгес. Со туж бадӟым нагрузка дышетӥсьлы. Со туж бадӟым нагрузка, малы ке шуоно, анай-атайёс кулэ каро результатъёс, милям гимназимы арысь аре ЕГЭ-осъя но, ОГЭ-осъя но тырше результатъёс ӟеч сётыны. И соин анай-атайёс дышемын ини ӟеч результатъёс басьтыны. И соин ик дышетӥсьлы туж трос ужаны кулэ. Ӵапак ЕГЭ, ОГЭ сётэм йылпумъянъёсъя гимназия куинь ар ӵоже Россиысь гурт школаос пӧлын устоез шуыса пусйылэмын вал. Вормонъёссы оло нош эшшо вылӥын луысалзы, дышетӥсьёссы тырмысалзы ке. Туннэ гимназия кулэяське сизьым педагогъёслы. Уг тырмо валтӥсь тодметъёсъя ӧнерчиос. Особенно по физике, по математике у нас нет специалистов уже много лет. Мы каждый год подаём вакансии, что у нас не хватает этих педагогов по этим специальностям. Но вот, к сожалению, на данный момент пока так. Но дышетӥсьёс воксё уг лыкто шуыны уг лу. Та арын гинэ куинь егитъёс вуизы. Мон татчы лыктӥ ини госпрактикае вал, вот тӥни та кабинетэ ик. И туж монэ умой пумитазы, ваньзэ мыным веразы, кызьы мар кароно. И собере мон отын ик шуи, что мон лыкто та школае ужаны. Алёна Зянкуловалы нырысетӥ классэз сётӥзы. Со сяна, егит дышетӥсь крезьгуръя урокъёс нуэ на. Шорлыдын, аслаз верамезъя, уждунэз 25 сюрс котыр люкаське. Вылаз ик элькун бюджетысь тыриськонъёс но чакламын на. Одӥг ар ужамез бере со 40 сюрс манет басьтоз. Кык ар ортчиз ке, 60 сюрс, нош куинь ар бере — 80. Но гимназия кивалтӥсьёс тросгес оско «Земский учитель» выль федерал программалы. Со кутэмын луиз ке, гуртъёсы вуэм дышетӥсьёс врачъёс сямен ик 1 миллион манет басьтозы. Соку, оло, кӧня ке ар ӵоже буш возиськись ставкаоссы ворсамын луозы. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс».